Ay, sí. 1, 2, 3 en el micro probando. El poco estrafalario nuevamente vuelve a sonar la voz del rap y también del barrio, con un estilo rudimentario, sacándola para todo el barrio. En este ejercicio de esta lírica que hacemos a diario, siempre contestatarios, enfrentándola también tirándola en contra de los adversarios. Con este hip hop que hemos dedicado con otro cancionario, celebra ya, son más de 10 años en este aniversario, freestyleando calles y barrios que hemos recorrido, ya sabe. A esa nena que desean sus ovarios, nosotros acá, otra vez estrafalarios, que dice rima larga. Por eso alcanza demasiado para esta carretera, para pilotearla toda dentro o afuera. Ya sabe cómo es, para hacer esta mierda toca tener demasiada materia. Chicos, ya sabe cómo es, pendiente porque seguimos dominando la acera, aquí en este lugar o en cualquiera. Pendiente porque usted sabe que esta tierra caliente la seguimos botando de frente, con las líricas que adentro siente, para todos los hermanos y también para todos los parientes. Nosotros ya saben los que las botamos de frente, líricas que apenas se sienten, rebotados sobre tu mente como el chamaco, las sacamos de abajo, aquí por 1, 2 o 3. Cuestión de contrato de trato, ya saben novato que esto va para rato. Seguimos haciendo hip hop para rato, mi cuestión y una cuestión de alegato. Se sabe también canciones para salir del anonimato, con esta que dice nuestras rimas de barato. Ya sabe para usted que fan, ya sabe pelagato entre esta mientras retamos otra vez con esta. Mientras piensa en trato, nosotros la sacamos por todo el barrio. Las líricas que siguen representando a diario, ya sabe chico, cómetela pensado en un pastel, porque la nuestra no trae tampoco de fruxel. Y aunque hablen de burtel, lo nuestro ya sabe que está para hacer, reventándola a diario. Hip hop contestatario que sigue saliendo del barrio. Necesidad mucha, claro que sí, dígaselo también y también para su escucha. Mientras esto repucha a nosotros, dedicación es mucha. Mientras esto sigue saliendo de acera, mira que tienes que en mente, seguimos clavándolas para afuera. Esta sería su acera, esta misma que sería contestataria, esa que le dirija en una canción mientras esto